That's fake. You really thought that was real? That's fake, Tutu. All right, time for family. Y'all say hi. Chok for the sit up, go see your. Next time. Hello, Dexter. What you wanna say? I just wanna say my Cash App, empty. Send some money, please. You guys wanna say hi? Here. Wanna say hi like this. Epwe no.